이거 팔문도 가함노. ini gani ko family tini saling kha. Borok customer terus khai jongo. Belai tong tok tok Christmas meni go tini palmuro kahamno customer ko kahamno respond di jongo. Jesana musung khai be ti lor mi do no se be. Baba thani simin thaimani ora bani khlaina ni bagai. O sing khe rangsak motha. Rangsak be pictures. Ba circle Kumulung parcel circle SNDA. Belai kena hambai tripuri khorang nai tong nai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khang ke dak tino subscribe khlai di job ton se kang video norok nugna bagai abani bagi ta makhlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija ka sak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai belakano hambai nai tongdi